Pagkahalog kang ginapatuman nga seguridad sa sulod kang Antique Rehabilitation Center ang nakita nga rason kang San Jose Police OIC Chief, Police Senior Inspector Juvie Cordero, kon andut nakatigayon nga makapalagyo pagwa kang presohan ang tatlo kadya ka mga inmates. Amo dya ang assessment kang San Jose PNP Chief matapos ang anda ginpatigayon nga imbestigasyon, matapos man ang pagpalagyo kang mga preso nga sanday Lloyd Francisco, Alan Lerona, kag Marvin Nabong. May lapses kag relax ang security sa atun nga Antique Rehabilitation Center, wherein nga nakalagyo ang tatlo ka, ano, inmates. Angut kadya, may pira ka rekomendasyon si Cordero agud indi run maliwat pa ang natabo sa Antique Rehabilitation Center kang Oktubre 29. Suno pa kay Cordero nga sa tulad, ana run ginatapos ang special investigation report kadya nga natalana nga ipasa sa opisina kang gobernador kag sa Antique Police Provincial Office. I-renovate nanda ang, ano, ang Antique Rehabilitation nga mapapag-un ang mga fences kung sa diin, no, amo ra ang access kang atun nga mga inmates sa gwa pasulud nanda. So, dapat matugroan nanda ka tulo pangud para nga ma-secure natun ang atun nga mga inmates dyan para indi run maghimo pa kang mga iban pa nga kriminalidad. Then, i-training nanda ang andang mga provincial guard kag i-tighten ang security. Samtang suno sa pahayag ni Antique Rehabilitation Center OIC Warden, Prison Guard 1, Alan Pardico, nga nakapalagyo ang mga preso mga alas 9 it gabii kang Oktubre 29, paagi sa pagguba kang kudal sa likod nga bahin kang rehab. Didto sa may likod kang relocation site kang amun nga rehabilitation center, may fence didto nga ginpangguba, ginlusbot nanda, gin-utod nanda ang mga barbed wire para nga makalusot sanda. Suno sa imbestigasyon nanday Cordero, nga ginpanaw gid lamang kang tatlo halin sa ARC paagto sa Barangay Buhang, Hamtic, kag didto nagbuul kang andang gingamit nga motor. Motor, after nga nag-escape sanda to sa Antique Rehabilitation Center, nagdiretso sanda, ginpanaw lang nanda ang from ARC to Barangay Buhang, Hamtic. Kag naghuram sanda, nagbuul sanda to kang motor sa anang sister-in-law ni Marvin Nabong, nga si Rowena Nabong. Then, amo to pagbuul kang motor, ang direksyon nanda dayon going sa Belison. Mabuul, according kananda, mabuul kuno sanda kang bugas, then nag-inom-inom. Suno pa kay Cordero nga base sa andang imbestigasyon nga nadisgrasya ang tatlo mga alas 5 it kaagahun kang Oktubre 31, samtang sandang pabalik run sa San Jose, halin sa Burok-Burok, Belison. Matapos magbaisay, samtang nagasakay sa motor, tungod indi gusto magbalik ni Francisco sa presohan. Kadya tungod nga suno kananda si Lloyd kuno, nagapanginpadlus nga mag-uli sa Tibiao, kay ang direksyon na nanda going na sa San Jose from Burok, from Belison. After nga mag-inom sanda to sa may Belison, kag nagbuul kuno sanda ka bugas. According kananda, si Lloyd nga Francisco gusto mag-uli sa may Tibiao, sa diin tana kadyang gakapot ka flashlight nga naga-guide kananda, no, sa dalanun. So, amo to nga nadura ra siguro ang direksyon kang sanag sa dalan, nadisgrasya sanda sa ginaobra nga dalan dyan sa may Barangay Burok-Burok, Belison, Antique. Samtang suno sa kay Pardico nga mga alas 6 run nanda sa aga kang Oktubre 21 naman-an nga nakapalagyo ang tatlo matapos andang matalupangdan nga kulang ang kaduruhon kang mga preso sa tion kang andang head count. Kag naman-an run lamang nanda nga nadisgrasya ang mga dya matapos may mabaton nga text ang isara sa mga inmates kang rehab nga sanda ang rudyan sa Angel Salazar Memorial General Hospital. Nadiskubrihan lamang dya kang aga run, kang mga alas 6 pasado run dya, para alas, pag-checking bala ka, regular checking bala kon aga. Nadiskubrihan kang duty nga si PG1 Ison nga kulang. Tapos namangkot-mangkot tana sa mga neighbor kang amo dya nga mga priso kon may nakakita kananda. Amo to may sangka priso nga nag-inform nga nag-text si Lerona nga didto sanda sa ospital. Insigida to gintawgan ako ni PG1 Ison. Nag-agto ako to sa ospital para i-confirm kon didto gid man sanda. Naabutan ko sanda to ang darwa sa may emergency room pa, si Lloyd Francisco kag si Alan Lerona. Ang si Marvin Nabong didto run sa babaw sa may surgical section run ka ospital. Ang Sir, diin lang nimo course na nimo? Wara ti, bukun parehas ang anda nga statement. Kay ang sara, gusto na lang nga mangita ka bugas. May sara nga nagakuon nga naglagaw-lagaw lang sanda. Ang sara to, indi pa kato maistorya ang pagtabo nanda to. Pero kadya, maistorya run ang ana tana kuno tuyo nga mangita ka kanding nga sagudon na rugya. Kon pwede man nga pamilya ninyo ang madul-ong ka kanding rugya nga sagudon. Ang rason na lang nanda tana ra nga para nga makuon kami nga mabalik sanda, pero may nag-istorya gid nga sangka imaw nanda nga malagyo gid sanda. Ginpakigbahin man ni Cordero nga suno sa andang imbestigasyon, sangka nurse ang ginsugo kang mga nagpuga nga preso nga magtawag sa sangka miyembro kang media nga si Jess Cerudo. Ang nag-rescue kananda kadya, no, amo ang Belison, MDRRMC kang Belison. Pero kang pagbaton namon tana kang information sa amon nga asset, nga ang tawo nga dya nakita na sa ospital, no? Didya na sa ospital, nga amo dya ka 3 ka bilog. Then, ang atun nga impormasyon nga ang nurse kadya, nga ginsugo kuno ni Lloyd nga, ay, ginbuul na ang number sa cellphone. Since ang una nanda nga gintawagan, si G Cerudo. Then, amo rian, ang kuon to kang nurse, gintawagan nanda si G Cerudo, gin-inform nga amo ra ang natabo dyan sa tatlo ka mga persona. Ay, wara man ti knowledge tana to ang nurse nga mga inmates tanda ra kang ARC. So, amo ra si G Cerudo ang gintawagan, then si G Cerudo nag-agto man dyan. Then, G Cerudo failed to report sa San Jose Police Station or sa any law enforcement agency because nga may knowledge na si G nga dyang si Lloyd, ukon ang tatlo nga dya, mga inmates dya ka Antique Rehabilitation Center because during kang BJMP siege. Paagi kang text message, ginklaro ni Cerudo nga tana gid man ang gintawgan, pero indi tana sigurado kon tana gid man ang una gintawgan, pero may nakarehistro nga 13 ka missed call sa anang cellphone nga anang natalupangdan sa anang pagbugtaw. Anang gintawgan ang nakarehistro nga numero kag nagpakilala nga nurse ang nakasabat, kag didto ana naman-an ang natabo. Suno kana, ginpaathag kang nurse nga tanan nga naka-store sa phone book kang CP nga gingamit sa pagtawag kana ang anang gintawgan, agud sagapon ang mga miyembro kang pamilya kang mga preso. Suno pa kay Cerudo nga ana man lagi-lagi nga gin-text ang OIC warden tungod may contact number si Pardico kana. Suno pa kana nga kadungan sa anang pagsulod sa ospital ang mga personal kang PNP Hamtic nga kilala kang isara sa mga pulis ang nasambit nga mga preso. Dugang pa ni Cerudo nga ana man gintugro ang numero nga nagtawag kana sa mga imbestigador kang San Jose PNP. Nagpabutyag man kang kahandaan si Cerudo sa pag-atubang sa San Jose PNP chief pananglitan tanang ipatawag. Samtang suno kay Pardico nga kang Biyernes nakagwa run kang ospital sanday Francisco Bong kag Lerona, matapos makaangkon gid lamang kang gamay nga pilas, samtang padayon nga naka-confine si Nabong. Tungod sa natabo, sanda kadyang ibalik sa maximum security cell. Sa naman-an, ang tatlo antes makapalagyo ang nagauli sa mga kubo sa sulod kang ARC. Ang tatlo ka mga nagpalagyo nga preso ang padayon nga nagapangatubang kang kaso kriminal. Si Francisco nagapangatubang kang kaso nga murder kag illegal possession of explosives, matapos maumid sa San Jose District Jail hostage crisis kang tuig 2011 nga ginkamatay kang sangka BJMP guard. Samtang si Nabong ang nagapangatubang kang kaso nga rape, kag si Lerona ang nagapangatubang kang kaso nga double murder. Sa tulad, suno sa kay Pardico nga anda run hinugtan ang seguridad sa paggwa-sulod kang mga preso, kag ang mga bataun nga mga preso nga nagauli sa mga kubo ang ginbutang run man sa maximum security cell. May panawagan man si Pardico sa mga himata kang mga preso kang ARC. Dapat kon may pamilya sanda nga priso kag nag-uli sa andang balay, ipabalikun nanda, i-inform na kami, idul-ong nanda rugya para nga indi kami magkuon nga naglagyo gid o kon bisan naglagyo gid man ra sanda mo. Once nga naggwa ikaw dya sa kudal kang Antique Provincial Jail nga naglagyo gid ikaw. Amo ra ang status mo kay priso mo. Man-an mo kon makagwa lang ikaw dya kon may court order bay. Dapat ipabalikun nanda. Kag indi nanda pag-ikonsintihun ang andang miyembro ka pamilya nga magpalagyo. Ay mayad lang ra kon kami lang ang makakita o kon mag-alaw-alaw kananda. Ay kon may mga pulis bay sa checkpoint bay sanda makita. Nagpasa run man kang report si Pardico sa kay Governor Rhodora Cadiao, kag tana ang nag-atubang run man sa kay Vice Governor Edgar Denosta agud magpaathag. Kaimo kay Erwin Ricarse para sa Balitalakayan Update, Joy Petron Vego.